Үтү кэһэнэн кулун тутар сүрбэһэттис 31 күннэригэр Дьокуускай куоракка Саха сирин муниципальнай тэриллиилэрин сэбиэттэрин тохсус съеһэ ыытыллан ааста. Манна тэрээһин бэрэстэбиитэлэ куоргаттар дьокутааттарын икки съеһин кытта тэҥҥэ ыытылынна. Манна улуустартан уонна нэһилиэктэр куораттартан 500-тэн тахса парламентарий кыттыыны ылла диэн бэлиэтииллэр. Съезд делегаттара толоруулаах былаас үлэтин муниципалитеттар социальнай-экономическай сайдыыларыгар боппуруостары дьүүллэстилэр, олохтоох бэйэни салайыныы сайда турар кэмигэр бу үлэҕэ туһалаах тэрээһин диэн этэллэр, сыаналыыллар. Съезд кэнниттэн ханаалар диэн этиигэ бүгүҥҥү эпиири биһиги туһаайыахпыт. Делегаттар быйылгы съезкэ сүрүннээн ханнык боппуруостары туруордулар, киирбит этиилэртэн төһөтө резолюцияҕа киириэҕэй. Итиннэ уонна да атын ыйытыыларга сыһыаннаах этиилэри бүгүн элбэх санааны истиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит быһа эпииргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Этиилэргитин, ыйытыыларгытын эһиги өрүү буоларын курдук быһа эпииргэ 42 38 97 уонна 89 14 279 22 62 диэн нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Олох үһүгэр быһа эпиир бүгүҥҥү тиэмэтэ сийиэс кэнниттэн санаалар. Биэриибитин саҕалыыбыт. Студия бар ыалдьыттары ыҥырабыт. Киириэххэйиҥ. Үтүөгэһин. Олоруха. Үтүөгэ. Дьокуускай куоракка ыытыллан ааспыт 5 күннээх сийиэс сүрүн түмүктэрин, туох ханнык этиилэр этиллибиттэрин ол туһунан кэпсии-ипсии бүгүн биһиэхэ ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт ырдатыахтара. Саха Республикатын Судаарыстыбаннай Мунньаҕын Ил Түмэн судаарыстыбаннай тутулга уонна олохтоох салайыныыга сис кэмитиэтин председателэ Владимир Михайлович Прокопьев, Саха Республикатын Судаарыстыбаннай Мунньаҕын Ил Түмэн тыа иһигэр уонна аграрнай политикаҕа сис кэмитиэтин председателэ Андрей Михайлович Находкин, Саха Республикатыгар Судаарыстыбаннай Мунньаҕын Ил Түмэн дьиэ кэргэн уонна оҕо аймах боппуруостарыгар сис кэмитиэтин председателэ Алена Николаевна Атласова, Ил Түмэн бюджеккэ, үпкэ, түһээн уонна сыана бэлиитикэтигэр бас билии уонна приватизация боппуруостарыгар сис кэмитиэтин председателэ Юрий Михайлович Николаев, Нам улууһун дьокутааттарын сэбиэтин председателэ Алексей Иванович Винокуров уонна Хаҥалас улууһун дьокутааттарын сэбиэтин дьокутаата, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Светлана Алексеевна Нюкнюрова ыалдьыттыы. Үтүө буоллун баргытыгар. Бүгүн онтон биһиги сылбы сорукпут диэн бу колун тутарга ыытылын ааспыт сийиэс туһунан кэпсиипси Владимир Михайловичтан аҕалырым бол ити 5 күннээх сийиэстэ үчүгдүк ааста. Тон бастакытынан биһиги уруккуну ааспыты саныахтаахпыт, билиэхтээхпит. Ол курдук представительлээх органнар икки съезтэрэ, бастакы съезтэрэ тыһыынча 2 тыһыынча 17 сыллаахха буолан ааспыта. Онно оччотооҕу бэйэс созыв парламент председателэ Александр Николаевич Жирков орулагынан оччотооҕу олохтоох бэйэҕэлэйини комитетин председателэ Баһылай Савич Миссигов тэрээһининэн оннуттан ол кэмҥэ председатель бастакы ол биэстэ Анатолий Анатольевич Добрянцев ыытаннар бу съезд буолан ааспыта. Ол онтон бу бастакы съезд быһаарытын быһыытынан маннык съезтэр бэрэстэбиитэллээх органнар, ол аата дьокутааттар съезтэрэ үс сылга биирдэ буолуохтаах буоллаҕына, пандемиянан сибээстээн, онтон былырыын анал байыаннай дьайыыны сибээстээн көһөн 6 сыл буолан баран съезд саҥа ыытылынна. Бу ааспыт сыл бүтүүтэ парламент салайааччыта Алексей Ильич Еремеев орулаганын туһааннаах хамыыһыйа тэриллибитэ, оннуттан тэрээһин этэ саҕаламмыта. Бу съезд тэрээһинин ыытарбытыгар биһиги делегаттарбытын улуустарынан баарбыппыт. Вот манна тиэххэ наадалаах Саха Элебовсая 636 нэһилиэнньэлээх пууннаахпыт. 454 олохтоох бэйэ алайыны органнаахпыт. Бу балартан түмүллэн уопсайа 500 тахха делегат талыллан кэлэн кыттыынылла. Онон таһынан балтараа үс чөкө бу ыҥырыллыбыт ыалдьыттар, норуот депутаттара, бу ситиилээх былаас представителлэрэ, министрдэр, правительство членнэрэ, федеральный органы представителлэрэ, общественные организациялар барыта эппитим курдук 101 киһи кэлэн уопсайа 601 киһилээх улахан съезд буолла. Оттон этиэххэ наадалаах съезкэ анаан Уонна съезд чэрчитинэн үрдээх элбэх тэрээһин ыытылынна. Ол курдук төгүрүк остуоллар диэн, семинардар диэн, трениннэр, дискуссионнай балаһааккалар, стратегическай сессиялар ити аныгы тылынан туттабыт. Тоҕо этахха оннук билигин балаһыанньа буолла дии. Онно ити үрдүк үрдүкү менеджмент школатыгар элбэх киһибитин үөрэттибит, түрдээх туһалаах информацияны бу 5 күнү быһа ыллылар. Онон манна эбэн диэххэ наада бу кэлбит ыраахтан чугастан кэлбит дьоннорбутун ордук чуолаан улуустартан, ыраах улуустартан тыа нэһилиэктэртэн делегаттар кэлбиттэрин эбээстэммит медицинскэй быстах маннык чинчийии эмиэ ыыттардыбыт. Доруобуйаларын көрдөрүндүлэр. Экспресс диэн ол көрбүт эмиэ ол онно эмиэ үрдээх элбэх кыбырыттарын сүүһүнэн ки итини ааста. Вот. Осанан бу биһиги сиэспитигэр суолта биэрэн биһиги республика тилтаххана Айсен Сергеевич бээтинэн кыттыыны ылан үрдэ үчүгэй тыл эттэ. Сүрүн дакылааты парламент салайааччыта Алексеевич Еремеев бэйэтэ оҥордо. Манна биһиэхэ кыттыыны ылла Диденко Алексей Николаевич диэн Госдумаҕа регионнары кытта уонна олохтоох бэйэ салайыныы боппуруостарынан дьарыктанар сүрүн комитет салайааччыта. Вот кыттыыны ыллар Ил Түмэн депутаттара Галина Кентьевна Данчикова, то есть Госдума депутаттара Галина Кентьевна Данчикова, Сардана Владимировна Аксентьева, Федор Семенович Тумусов, уонна биһи сенаторбыт Александр Көстөкүнүс Агымов кыттыыны ыллылар. Балай да элбэх араас экспердэр бу манна бары тэрээһиҥҥэ кытыннылар диэн этиэх наадалаах. Онотон атыттар кыттыахха, онотон ити бэйэҕит туохутунан. Эппитим курдук үс улахан төгүрүк остуол бас иккис күҥҥэ тэриллэн ыытыллыбыта, онно үс бу төгүрүк остуол туһунан коллегаларым кэпсиэхтэрэ. Үтүө киһи буоллун. Оттон бу кырдьык сийиэһи биһи кэллиэгэлэрбит оройуон депутаттара, нэһилиэк депутаттара кэтэспиттэрэ ыраатта. Оттон биһиэхэ иһин биир ол куруук иһиллэ турар, биһи бэйэбит отчуоттубут, онно бу хаһан түмсэммит сүбэлэһэбит, хайдах да сайдарбытын кэпсэтэбит диэннэр ыйыталаһаллар да, ол иһин бу сийиэһи кэтэһэн-кэтэһэн бу быйыл дьэ сийиэс буолла. Ото биһиги төгүрүк остуолбут бу бэйэни халайыныы хаамай туһааннаах боппуруостары диэн ааттаан хуоллаан ыыттыбыт. Итиннэ биллэн турар элбэх боппуруос баар. Бастатан туран бу бэйэни халайыныы үбэ-харчыта хайдаҕый, бу былырыын биһи холобура бэйэни халайыныыга методикаҕа лаппа элбэх уларытыыны киллэрэн турабыт. Ол уларытыы хайдах үлэҕэ киирбитин, дьоҥҥо тиийбитин биһи билэрбитэ биһи бэйэбит эмиэ интэриэстээхпит. Онно бу депутаттар элбэх бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Бу үчүгэй методика гынан баран өссө тупсарыахха наада диэн итиннэ этиэххэ наада. Бу үп министерствотын иһинэн межведомственная хамыыһыйа итиннэ үлэлиир. Онтон ол иһигэр олор почти ауһан барыһаннар бу муниципалитет бэйэтин бэрэстэбиитэллэрэ киирэннэр бу улуустартан киирбит этиилэри ырытаннар ол хамыыһыйа бэйэтэ быһааран бу этиини ылыныахха наада, бу этиини маннык уларытан ылыныахха наада диэн ылынан бу онтон ити үп министиэртэ ону методикаҕа эбии киллэрэн олор биһи сокуон быһыытынан ону ылынабыт. Ол иһин быйылгы этиилэртэн те икки этиини чопчулаан этиэхпин баҕарабын. Холобура бу үп өттүгэр бастатан туран бу оройуоннарга нефтепродуктаттан туох бензинтэн, хэлээркэттэн, ол атыытыттан киирэр аксыыһы бу оройуоннарга барарыгар бырыһыанын элбэтэн биэриэххэ диэн хотор этии киирдэ. Ити этиини биһиги ыламмыт, үлэлэһэ илдьэбит. Бу аҕыйах хонугунан итиннэ төгүрүк остуол ыытаммыт, рабочай мунньах оҥороммут министерство, бу үп министерствотын кытта транспорт министерствотын кытта үлэлэһиэхтээхпит. Иккиһэ буоллаҕына биир эмиэ наһаа интэриэһинэй баҕа этии киирдэ. Биллэн турар, бу этиини биһиги улаханнык үөрэтэн көрүөхпүт. Бу Ньурба районуттан Маалыкайдартан киирдэ. Бу оһоҕунан оттуллар холобура нэһилиэнньэ тоҕо субсидиянан туһамматый диэн. Куоракка олорооччуларга субсидия баар, оройуон киинигэр олорорго субсидия баар. Биһиги бу уотун оттук дьоҥҥо оттугу маһы бэйэбит бэлэмниир буоллахпытына биһиэхэ тоҕо субсидия көрүллүбэтий диэн Оттон сүрдээх ытыы соҕус боппуруос киирдириэххэ наада. Ити боппуруоһу биһиги ылынаммыт билигин үлэлэһэн эрэбит. Биллэн турар ити үбэ хаччыта уустуктардаах буолуон сөп, тоҕо диэтэххэ хууммата лаппа элбээтэ холобура билигин биһиги аҥардас бу коммунальнай хаһаайыстыбаҕа субсидиябыт 25 миллиардтан быйыл 32 миллиард буолуо, ол ыһылга почти 7 миллиард диэбэн олоробут. Өссө ол кэлэр 24 сылга өссө биллиэхтээх, онно ити боппуруос холобура эбии киирэн биэрдэҕинэ өссө элбиир туруктаах. Уонна бу холобура хаамай бэйэни халайыныы билигин дьиксиннэрэр боппуруоһа, интэриэһиргэтэр боппуруоһа федеральнай сокуон буолар. Бу Владимир Михайлович холобура ити боппуруоска олох күүскэ үлэлэһэн бастакы ааҕыыга бэйэбит Госдумаҕа бэйэбит өттүбүтүттэн бэйэбит этиилэрбитин киллэрэн турабыт. Ол гынан барантан биллэр бу биллэр причинэннэн ол сокуон бастакы ааҕыы кэнниттэн иккис ааҕыыга кыайан барбакка олорор сытар диэххэ наада Госдума иһигэр ол лаппа элбэх уларытыыны киллэриэн сөп этэ бу бэйэни халаныыга ол иһин ити боппуруоһу эмиэ ырытан көрдүбүт, дьоҥҥо тириэттибит, дьон өссө төгүл интэриэһиргиир тоҕо киирбэтий диэн ол киирдээн туох буоларый бу биһиэхэ нэһилиэктэргэ олорор дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ туох холобура сыһыаннаах буолуон сөбүй тугу уларытыан сөбүй диэн боппуруостарга олор эппиэттэр киирдилэр. Итини таһынан бу биһиги холобура ити счетнай палатабыт диэн баар холобура бу контроллуур финансовый контролу республика үрдүнэн оҥорор. Ол иһигэр улуустарга эмиэ оннук же бэйэлэрэ бу финансовай мониторинг оҥорор бүддьүөтү ырытан көрөр органнардаахтар. Ол гынан хомойуох иһин сорох оройуоннарга суох. Биллэн турар ити боппуруоһа биричиинэтэ биллэр кадр тиийбэт. Оһу бу хоту уһук хоту олорор оройуоннарбытыгар итинник тэриллиилэр суохтар диэммит. Биһиги хайдах даҕаны бүддьүөтү ол контрола суох сокуон да быһыытынан ылынарбыт уустуктардаах. Ол иһин бу прокуратура этиитинэн уонна биһиги бэйэбит бу таххаммыт быйыл ити үлэ аҕаланна. Бастакыннан бу биһиги ити төгүрүк остуолбутугар Өймөкөөн улууһа бэйэтин полномочиятын, бүддьүөтү бэрэбиэркэлэр бэйэтин полномочиятын бу биһиги республикатааҕы счетнай палатабытыгар биэрэригэр соглашение түһэристэ. Итинник соглашениелар билигин баран иһэллэр. Ол аата биһиги бу бүддьүөтү ылынааһыны бэрээдэктээһин уонна бу бүддьүөт хаччыта нэһилиэнньэҕэ хайдах тиийэригэр холобура контролу өссө күүһүрдэбит. Итинник ити биһиги остуолбут итинник түмүктэрдээх буолла. Хөп Юрий Михайлович, махтал. Билигин салгы биһиги тохтулга барабыт, ол кэтипиргер келиэхпит. Биһиги тибигил. Съезд кэнниттэн ханаалар диэн темаҕа туһаайан бүгүҥҥү биэрибитин быһа эпиргэ биир олоробут. Күндү көрөөччүлэр сэргээн көрүҥ, онуттан үһүс төрдүс түһүмэхтэргэ эһиги бу бүгүҥҥү темаҕа сыһыаннаах ыйытыылаах буоллаххыт, этиилээх буоллаххыт миэтин кыттыһа дьиэххитин сөп буолар. Биһиги оту кэпсэтибитин салгыы ыытабыт. Юрий Михайлович биһиэхэ үчүгэй баатыгыты бэйэтин салаатыгар туох ханнык этиилэр киирбиттэрин түмүктэри эттэ. Итини боппуруостуохтара холобура биир олох бастакы сийиэстэн хаҕалаан, ол инниттэн хаҕалаан бу муниципальнай бэйэни халайыныыга үлэлии сылдьар специалистэр хамнастарыгар улахан боппуруос баара олох чуоккай. Тоҕо диэтэххэ хамнастара бу хаамай кыра хамнас кээмэйин хакы кээмэйиттэн арыйа элбэх хамнастаахтар инньэ гынан олох бу кадр тохтообокко уларыйа турар инньэ гынан кулары үлэ хамнас таххыбат диэн Холобура, библиотека сэбиэдиссэйэ главаттан элбэх хамнаһылар диэн боппуруостарга эмиэ улахан мөккүһүлэр таҕыстылар уонна бу пенсия боппуруостары муниципалитет үллээбит халайааччылар пенсияларын ааҕыы эмиэ ити сысхаллардаан биһи көрөн көрдүбүт, биллибит. Итиннэ бу правительство бэйэтин бу быйылгы 103 сыллаах былааныгар ити икки боппуруоһу эмиэ киллэрэн үллэһэн бардыбыт. Андрей Михайлович. Икки съезд дьүөрэлии баран делегаттар активностар үрдүк диэн бэлиэтиэххэ. Холобура биһиги ыыппыт Сахамин Миланович Афанасий Севтыын ыыппыт секциябитигэр 106 делегат кыттыын ылла. Онон бэрт сэргэхтик барда диэн этиэххэ наада. Уонна Госдумабыт депутата Галина Иннокентьевна Данчикова туох үлэни бу Ил Түмэни кытта правительствоны кытта ыыта олорорун бэрт сиһилии кэпсээтэ. Александр Николаевич Жирков кытынна Ил Түмэниттэн туох үлэ-хамнас бара турарын эмиэ билиһиннэрдэ. Та киһи үөрэрэ диэн барыта үлэлэһиллэ сылдьар боппуруостар. Уонна правительство даҕаны, Ил Түмэн даҕаны Холобура бэйэтин өттүттэн ити кыһалҕалар баалларын билэр уонна ону туоратыгар үлэлии сылдьар. Онон нэһилиэнньэни кытта тэҥҥэ баран иһэр эбиппит диэн онтон эмиэ астынабыт балай. Уонна биһиэнэ алта хайысханан барда, олус киэҥ хайысха. Күннэтэ үлэлэһэ сылдьар тыын, тыын хайысхалар, тыын боппуруостар диэххэ наада. Ол курдук айылҕа харыстабыла, сири кытта үлэ, билигин тыа сириттэн кэлбит делегаттар тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһун күүскэ туруордулар. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата, итиэннэ энергетика уонна Арктика. Онон барыта бэйэ-бэйэлэригэр дьүөрэлэһэр бу хоту сиргэ олорор уонна уопсайынан тыа сиригэр олорор дьоннор күннэтэ көрсөр боппуруостара. Ону Галина Кентьевнаттан бу Ил Түмэни кытта Северный завоз диэн ити федеральный улахан сокуоҥҥа үлэлэһэ сылдьарын дьонноруттан сэргии иһиттилэр. Бэйэлэрин санааларын ити хайысха эттилэр. Оччотугар хотолорор дьоммутугар оттон таһаҕас тиийиитэ судургутуйан, сыана чэпчээһинигэр үлэ-хамнас барар. Ити өттүгэр буолан Якутопторг бэйэтин бэйэтин күүскэ ыыта сылдьар. Онон биһиги кэккэ улуустартан, холобура хоту улуустартан утары хоруй кэллэ. Сыанабыт балачча сорох бородууктаах чэпчээтэ диэн. Онон ити Северный завоз федеральнай таһымҥа билин күүскэ түргэтээтэ диэн буолла. Онон ити олоххо киирдэ оттон лаппа улахан хамсааһын буолуон сөп. Уонна тыа сирин биир кэлим сайыннарыы федеральнай программа. Онно Галина Кентина кытта биһи быһаччы үлэлэһэ олоробут ити боппуруостарга. Үбүлээһин элбиэн баҕарабыт, биллэн турар. Билигин улуустар үөрэннилэр, үчүгэй проекттар оҥороллор уонна итиннэ туох баар газификациябыт, уулуссаларбыт, болуоссаттарбыт, аны туран социальнай хайысхалаах объектэрбит ити атын программалары таһынан эмиэ ити КРСТ диэн кылгатан этэбит ити программанан киирэн үбүлэниилэр өттөн олус наадалаах диэн. Уонна газ тиийбэт сирдэригэр оттон ититэр ситимҥэ холбонуу хас иккис киһи эттэ быһылаах. Ыйытыы да биэрэригэр уонна этилиэтэригэр вот дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба министрэ бэйэтэ дакылаадыгар дэттэ уонна ыйытыыга хоруйдаата. Итиннэ дьоҥҥо оттон өйдөбүл баар бу программа тохтоон хаалбыт диэн. Ол гынан баран министр оттон чопчу быһаарда. Холобура схема баар буоллаҕына диэн уонна хочуолунай бу кыамтата улахан буоллаҕына диэн улуус өттүттэн, нэһилиэнньэ өттүттэн уонна муниципалитет өттүттэн утарыта үбүлээһин баар буоллаҕына ити программа халҕанан барар диэн эмиэ бэйэтин этитигэр эттэ. Уонна оттон дьону билигин ол нэһилиэнньэни хаамай улахан долгутар икки боппуруостаахпыт. Ол бэйдиэ сылдьар хаһаайына суох ыттарбыт боппуруостара ити федеральнай сокуон олоххо киирэн наһаа элбэх этии киирэр, ыйытыы киирэр. Ону дьэ бу съезд кэмигэр эмиэ үчүгэйдик ыйыталаһан, этинэн, хоруй истэн бардылар диэн этиэххэ наада. Бэйэм даҕаны быһааран биэрбитим итиннэ. Уонна иккис вопрос эмиэ норуоккаттан биһэтэбит. Уустук баай ааттаах федеральный о побочных продуктах животноводства диэн, онто бүт балбаах туһунан сокуон диэн. Ол эмиэттэн балачча уоскуйбут курдук буоллар быһааран биэрбиппитигэр. Итиннэ дьиҥинэн Ил Түмэн өттүттэн, правительство өттүттэн үлэ бара турар. Уонна ыт боппуруоһар хара маҥнайгыттан биһиги Галина Иннокентьевна кытта үлэлэһэ олоробут. Итиннэ хас да регионнар бары этиилэрин киллэрэ олороллор. Онон хас да этиибит учуоттаммыт курдук, холобура хаһаайыннаах дьоннор бэйэлэрин ыттарыгар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыылара диэн бастатан туран, хаамай бастакы вопрос итинтэн. Бэйдиэ онтон үскүп. Эппиэтинэһэ суох сыһыаннастын, ытын элбээн иһэр. Уулусса бараан кэбистин, ытын элбээн иһэр. Онон хокуоммут аата эмиэнник об ответственном обращении эппиэтинэстээх буолта. Онтон дьэ бэйдиэ дьарыктарбыта хайдах анабыт диэҥҥэ итиннэ эмиэ үлэлэһэ олоробут. Уонна билигин ГЧП диэн күүскэ киирэн эрэр федеральнай хокуоҥҥа уларыта киирдэ. Ол эбэтэр приюттары тутууга чааһынай инвестор эмиэ кыттыһыахтаах. Барыта бу регион дуу, федеральный дуу үптэн барыахтаах. Уонна биир өттүнэн буоллаҕына итиннэ туох өттө ыт ахсаанын регулировкалыырга бу боломуочуну региоҥҥа эбэтэр республикаҕа эбэтэр биэрэргэ диэн субъектар бары туруорсалар эбит. Хомойуох иһин олоххо киирэ илик. Оттон регулировкалааһын биһиэхэ бэрилиннэҕинэ биһи бэйэ быһаарыахпыт хайдахынан ахсаанын аччатар туһунан. Онтон ити балбаах туһун уонна хокуоннарбытын уосанан туох диэн быһааран биэрдибит. Үчүгэй өттүн эмиэ көрүөххэ диэн. Уонна мөлтөх өттүн эмиэ көрүөххэ диэн. Аҥардас мана туора хотон Бу хокуон биһиги мутур хөп түбэспэттен туора хатан кахаян кебер федеральный хокуон хокканан кебер биһи болмошу болбатан оннети кайтарбаттан. Икки түттен. Онон биһиги үчүөттүн баһарааты. Ыттарга бэйди хеджертарга балачча саахаланы барда диэн. Үбүлээһин көрүллэн эрэр диэн. Улустар приютон остон эрэллэр диэн. Чааһына дьон ыттарын байар болулар, вольерга хайар болулар. Күлэдетер боллаттарына быалаан намордниктан жэһдер болулар диэн. Ити эттен норма болла. Эти тутуллуқта. Балбаа өттөр. Холобур урукку өттүгэр атын экологический федеральный соконнорун салайттаран кэлбиппитинне. Именно отход эрее. Ол ата бу сөөһүттэн тахар, курсаттан, сибинеттен, ынактан тахар тон туохтара, иттера хактара бу отход тем болан калар. Онно онну классификацияланар. Иһиге отход кутун хомуннугут, иһи отход кутун хомунматы кетти. Онтон билим боллаана бу федеральный сокон кыагы берер бу удобрение ме болон шекти. Итини би хите дебек, жомото хите дебек кылыр. Ол атан нохом удобрение осторго анал көңүлләре лакына ән куттамаккын. Экологический надзор келен еген страптават. Бу мин нохомга намын бу анал хирге карай хатамын ди. Итини би жомото өйдөттүбүт. Билигин мөккөһөр вопрос бут каап били административный штраф эттүгер штрафын суммата лохан. Оны бихи Галина Кентина тибитин гитен туробут, кини көннөрүтүн номно камыһыяга берен турар Госдума камыһытер икки түгел ачатарга жер. Онна онон ситимнен бу терилте тогуон күн токтан калыкта үлүтэ камна. Оны ме хоок кынарга жемит этибитин киллердибит. Оны хама сүрүнөттөн тыс товары эттилер бу надзорный органнар. Туохтен чаһаны кета кахайстыбага сыхана хоккони. Киннери тарибатты. Онон охоо байтыл охан сүйүнен тыһынча турар курусса, тыһынчанан турар сибинья, оны оннан тыһынча турар улахан животноводческий комплекстерге сыһаннах болуя. Итини баһарам эдбит. Те курдук оны бу экология түгер, үт качытыгар, бөх бүтүн карайыга, хеләркә сыгыны гарабытыгар оттон жон кахалкатын күскәтинне онон биһиги бу бәбит рекомендация битин опсай резолюция, съезд резолюцияда киллер биппит. Онтон бу барайка көрдөк калыбыра ил түмәнгә правительство онна улустарга 15 пункт этибит онно кидде. Съезд резолюция тигер. Ол олха килитер төлеле якып. Очутугар Джон Херге этинер диене таган кор кыттаачылар, 106 ончалар бары турорсаллар, ахагастык, мандык ыйтылар бар. Ото бүгүн манна келеминне стенограмманы бардын көрөн келдим. Үддә калың тоқ болбут, киниге күрдүк болбут. Улустартан элбак киһетинне, онна биһи стенограмманы бардын на карандаш деп кылы бардын. Тотан олар обут, каннык улустан ким тоқ бопуру турор бутун. Онна шол итиге хору бес министерство бар табалар эте, авалтата. Ыйтыга хору ере бакка этилере мехеттибит. Онна те эти хүннүнен рекомендация оннамыт съезд резолюция килде. Очугар Ини киреппит реклама кенеттер. Ото ини хитерен бире кайта холубра Джон Херге дәбе дә биттен холуб балбага тен этте хади. Икки түнен холубра бапуру көрү кана да биттен чү бады барын бедин. А дединне били туак боллай. Били икки эйге олора курдук бут. Васафетиме мие туспа эйге курдук. Онна күркети наха күстәк кәпсетилер бараллар. Олох бартын тора кахаян болох бихәхә эһер өлөрөр ден хоққынар ден тыллар нахал бактар. Та көттәче дә бар булак, хитей дәвәт тә бар булак. Онта динек бахарым бердә калыбыра. Тибалыһын яһин өйдөн үмтей. Бу вопроскаттан бихи председатель бит Алексей Ильич икки төгүллән бихигини кытта онна туханнах биле береверкелер органнары тыс товарларын гаиге тие бартын муньян. Улахан кәпсетилер оңор бута. Онна холобура бу кахайстыбанан жарыктына хеджер кыра баханы кахайстыбалар мантан тугу костар яктарын сөбүй, онто тугу бар яктарын сөбүй. Төһө тухалагы, төһө омсолагы ден бартын Аллах билете гедиле по полочкам мура. Шөй кәпсетилер бар буттар онуттан. Онну бахарам берди бит жомутугар. Бетти холобура кихи этикеттачы келен кору ыйты турордагана, ыйты турордагана тутатна Үчүгэй делегаттар дем олар. Ол аты оллағына бәлерин хыджыбыт түһүлгәләриттен баран дьоннорор тиэдиэхтэрэ буолла. Быһааран биэрии кэпсэтии үлэтин. Уонна итиннэ Ньурбаттан уонна Хунтаартан икки делегат олох били темабытыгар сөп түһэр гына ханнык сокуоннарга туох уларытыылары Госдума таһымыгар ил түмэн туруорсан сөбүн, правительство туруорсан сөбүн диэн. Олус грамотнайдык эппиттере. Ол эмиэ барта стенограммаҕа бар, оны биһиги үлэбитиэ хамнас битер итини туһаныахпыт. Дебет, ити курдук күндү көрөчлөр биһиги бир-бир инник салааларынан түмүктери оннотон ортук туу ханнык дьон herге нехленне бу тыы ханнык ыйтыларгар хоруйдар истиэхтерин бааралларын биһиэхэ бүгүн кэлиннэр түмүк курдук этэ олороллор. Съезд кэнниттэн ханаалар диэн бу олох өйүгэр биһиги кэпсэтэ олоробут. Түлүпүөннэрбит экран көстөн тураллар, онон кэлэр түһүмэхтэргэ эһиги ханааларгыт этиилэргитин биэриэххитин сөп буолар. Билигин бэт кылгас тохтуулга барабыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит, биһини кытта бииргэ ол. Күндү көрөөччүлэрбит, тохтобул кэнниттэн бирге тахсабыт. Биһиэхэ тохтобул кэмигэр көрөөччү тэрийин кэллэ ыйтыылаахпын диир истэбит. Алло, үтүө киһини. Алло. Алло, здоровый. Үтүө буолун. Бакоскате Москвебин. Асы демократия кэмигэр олоробут. Народовластие диэн демократия нучалы тылбаа буолла. Оны бу народ былааһар олорор курдукпут. Оны эми итин турдаахпын контрольный комитет хунтааттан депутат Барата Николаев тенке Кими Юрьевич шен. Оны була тон контрольный комитет туна ипы тугу киһини астыннарбат то бу карданы бербите. Оны була тон бу народовластие бар кемигер бу биһи доктор бигеммитигер бу илтимэммит контрольный комитетин үлете хайдах ки хайдах терсионалыыбыты. Дер туох үлени толорбутун контрольный комитет урут бу бэкин баристайна төлө лидер хаанайын бар күдүөтэ билим болон олохтааны би алты статья курдук айдааннаах Советский Союз алты статьятын курдук дьыала буолаарыгынна диэн диксилэбин. Оны туох тиигитий. Хөп, Жагабай дороба. Отон маннык хас биди субъект бәтә огон тахар берестибителләк контроллук органнак ол курдук илтимен эме үс улахан функциялаах те огон оронна берестибителләк функцията онна бу контроллур функцията. Ону контроллур кини функциятын боллаганы билигин аңардас контролуна комитетери толорбат. Билигин же үп каччат түгер счетный палата ден бар. Бу илтимен органын быгытынан көрүлүк канада. Бу орган сүрдә улахан үлени толор. Бир контрольный комитет кыйбат сүрүн үлетин үбі каччыны контроллааны, бюджети туолаанын кэтэн көрөөнү, то юрмагас кенетини комитет счетный палатының аласан башчуллилор ки, онон боллагана күн бүгүн контрольный комитет бүгүн функцията хокон туолааһынын контроллааһын, олаты лулу соконнар хайдак туоланы херлерин көрөр боломочилаах олор. Онон тол боломочи күн бүгүн толор олор ден эти канадылах. Хөп, шөй баты бахарын бердиң. Салгы, Алена Николаевна. Өтеген көбейек икки стол. Ага, икки стол хитерен бияк. Үтө кehenen. Ити Андрей Михайлович эппитигер кыттыһан тураман этиэхпин баҕарабын. Биһи ме бэт қалын делегациянан киремен намыл хотан қалын делегациянан киреме кыттыны быппыт итетегөрүк остолуга бараларыгар. Биһиэхэ үчүгэй янатан чугас садар улус боламмыт элбэх болан кирбиппит. Онно тыал уха боларбыт быһытынан элбэх боламмыт бу именно тыа бу тыа хаһайсыбатын онно ойур хаһайсыбатын тугор түгөргө солу хажыппыт Сахами Миланович ыппытыгар. Онно биһигини бу хакон ротун ити Андрей Михайлович эптен курдук бет долгопу хакон 200 нақсыз ити федеральный закон отуйгар кийбит былырын отуйгар кийби хакон ити побочных ходах животноводство кийбитигер бихе нехели улус бутар эмиэте улахан аймаган тахсыбыта. Онто Андрей Михайлович бааты бухаран берте хакону иккетин көрө ханада тухалаах оттун эме көрөн хепке туханан бэбит өттүбүтүгэр тухалаах оттун улахатыахка диэн. Бихе бара утыстыба уточотор кэлэ хаттахна нехли немете вопрос күскө торосубута. Онтон битини теппиэте оламыт бихе эме бэбит улус бутар үлеги тахаджабыт. Ини этен дагатан этер буллахына өттөһөңө вопростарар күстәхтик. Эт ою те сокос палларыга бихи бован олар ди. Бихи барабытылство бутонна бу Российская Федерация барабытылствоны көтө үле гыта хаджалдар. Билеген болдаганы бияка өттөһөңө анал тәрилтер гытар. Мин экология нөңгө якут лесресурс госзаданиялан кенер өттүр праптах. Киннер бәлерегер бу госзадания келбитинен холор балта тыгынча ганеры өттән бараннар холор улуска бир очкой өттән бараннар битәлләр. Ол летин ыты ханада эветер бу көңүллән бияка хәптә биремени хакалар булып булгатын үгүскә кубулы бот көһүн өттү битте. Оны хәптә бәһнәрен ойур бар бахар бар батын көнне хәптә өттәне ыты каһап ден этебит. Онтон бу инниңәңе ите экология уны ойур хахастыбытыгар тыга би вопрос күскө бута нехеленяга болту сиддери бәяга хал каллара һәм вопростар турбуттар ми би улус бумуняга бу публичный слушание горан баран бу болту хидде битен нарокка бәйбитие бартан халлары хаҗан общий доступка халлары хаҗан мет бихеме бегергән турабыт. Оның бихе жомы сәргебит бу общий доступка кәленнәр болтулары кәлдән турар. Аукционга тахар бакка бартан аннук улус мунян депутаттары бегергәтеннәр болту сүбдән халларын турабыт. Онтон бу төгөрөк осоллар этер буллахына мен ити сосолларынан бихе депутаттар бу депутаттара. Бу Владимир Михайлович эпитен курдук кетехилах съезд съезд болла бихе бу басты съездка хыджыбыты мен жоллаахпын. Бу киси бихе кетеспи петратта бу пандемияны хивестен көһөн бу съездке бет үчүгэй тәрәһиннәэх барда бу терьер өттүгэр буллаганы Алексей Ильичка оны бу илтимен депутаттар тус бәйм автомактаныхын барымын, оны бихе депутаттар бу нехлене аттан тоҕо жатакына бихе бу остолорга хыджамыт бет элбаа билебит. Бу оны таһанан стратегический сессиялар этеппитин курдук эдер депутаттарга, эдер баһалыктарга эми остол багатын тәрейдилер. Бу аңамдыс 5 күннәк толору толору хыджы болла. Бир даганы мандык илдең биреме бул бакка барыта тухалака барар остоллар терейеннер бет үчөй көжүстәх съезд болду ден бәйм сына бун этебин. Оны тете быйыл дробия өттүн биле көрдүрдүлөр дейтин. Эте төр холбаран туга эбене теңете. Дробия түгөр буллагана бихека бихе депутатта битеме бет күз карттылар. Бихе бастыгы комитет калем бар регистрацияна һәм баран туз бәйме хәҗибутым. Бет бир хеге калем барган бартын түргөн үлгәндек ахарга бет үчөй тәрәһеннәх бәйне дробияны көндөннү холор бихе бәйбит үлели хамны хаҗар булан хорогор ки дробия рахайбат илтеңе хох жаган тео диспозиция харна хабыкны баран бу хырыга буллаганы он котна хагалан чиста бартын ахам бәм личная карточка булан баран үйрән бар холор дробия кенҗен көндөрдө ади один анны ме үчөй тәрәһен аста яны тебен. Улус депутаттарын себетин бу председатель буларын быгытна, холор бу съезд үтө өттө тугуй холобура. Туха кых берери бу әхиға. Бихе уланы бәбит әтиякын нада тоғы жетіға бу холобур бихе съездке хаджан барымыт бәбит көрөтү азган инициативаны килләре битигер. Нәһиләне холобур ди. Улус өттүттен килләре бит, илтимәңе килләре битигер. Көжүстәк болар. Онна бу этинилер, үйрәктәһиннәр, бу площадкалыгы хыджы аңандас жоны кытта хәгәне кытта бәйм курдук атын улусаттан кәлбит депутаттар кытта ыксаларынырың бир площадка кәпсәти ол көжүстәк болар. Тоғы жеткен бәйн улускаларының бәйн проблеманы белән, кот улустан кәлендер бәйләрен проблемаларын биләхтәрне киһиттен өрнән бәт хайда хайдар булган де, онна проблемаларын хакыйрын проблематын өйдүр, онна жугастык олар була. Хөп мактал, Ару Николаевич, жекерген ого аймақ вопростарыгар. Бихи кепсетибит социальный блокка булла, ол курдук үөрэх, наука, культура, жекерген ого аймақ, онна өсө спорт, онна патриотической ити тула кепсети булла. Федосия Васильевна Габышева, народ депутата ыппыта, онна биһиги түгөрүк столбутыгар Алексей Ильич Еремеев биһиги илтимеммит председателі кыттынылбыта, онутан эпиттерин курдук элбэх-элбэх этиилер кирбиттере. Үксүтэ бу ити камнас өттүгер учуталлар, уяннар баспытаталларын камнас өттүгер, тысеригер клуб оскуола тутулларыгар, малокомплектнай оскуола хайдах үлэ-хамнас барара, ол тула кэпсэтии буолбут, оҕолорбут хайдах аһыылыга аһылыктаахтарый, оннотон бу хайдах иитини биэриэхтээхпитий диэн. Ол аата буна бу билигин патриотическай иитиэми күүһүрэн турар, ол өттүгэр буона хайдах ФГО-сунан бу оҕолорбутун иитэрбитигэр НВП уруоктара хайдах үлэлиэхтээхтэрин, ханнык стандарттар баар буолуохтаахтарый диэннэр элбэх этиилэри киллэрбиттэрэ. Ол курдук оттон биһиги төгүрүк остуолбутар бу Светлана Алексеевна эмиэ кыттыбыта, онон ситэрэн хоторон биэриэҕэ бу этиини, кини буонна демография өттүгэр эмиэ күстээх этиилэри киллэрбитэ. Ол курдук оттон үксүтэ ити эттибитче федеральный хокуоннан олоробут, онно үөрэхтээһин туһунан билин эмиэ федеральный хокуоҥҥа уларытыы киирээри турар. Ол онно Федосия Васильевна ити туруорсан билигин парламентскай истии буолуохтаах биһи Ил Түмэммитигэр бу хокуону ырытаммыт, хайдах биһиги бу субъектар бу хокуоҥҥа киирэммит оҕолорбутун үөрэтиэхтээхпитий диэн ол тула эмиэ кэпсэтии буолбута. Онтон биһи бэйэбит өттүбүтүттэн эттэххэ, ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни оттон билигин демография диибит, онон ол оннук дьиэ кэргэннэрбитин өйөөбүтэхпитинэ тоҕо үлэлиибитий диэх курдук буоллаҕа. Ити ол курдук ити хаамай тыҥааһыннаах вопростарбытын эмиэ рекомендацияҕа киллэрэн турабыт. Ол рекомендацияны ити түмүктүүр күнүгэр Ил Дархан истэн олордоҕуна этиллибитэ. Ол курдук ити икки этиибит киирэн билигин бырайыак буолан баран бигэргэтиллэн киириэхтээх диэн Владимир Михайлович эрэнэбин. Ол курдук ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни өйүүргэ, ити 5 оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ билигин дьиэлэрин уоттарын тупсарарга үп-харчы көрүллэригэр өссө улаатыннараммыт, халгыы бу өйүүргэ элбэх уочараты хамсатыахха диэн инник этии киирбитэ. Ити биллэн турара республикаҕа бары муниципалитеттар туруорсар вопростара буолар. Уоннатан ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ бэриллэр. Уонна уочараппыт наһаа уһун. Ону уочараппытын хамсатан буоллаҕына ити дорожная карта диэн буолла. Биһи холобура туруорсан бу депутаттар бэйэбит постановлениебыттар постоянно киллэрэммит. Онон Ил Дархан куруук үйээн итини сумматын улаатыннаран бу бюджетный комитетка туруорсаммыт киллэрэбит. Ол курдук буоллаҕына билигин эмиэ атын ньымалар эмиэ көстөнөреллер. Ол курдук элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ учаастакка турар уочараттан тахсар түгэннээх планы, холобур ол кэмҥэ бэйэтэ ылан сирдэммит, уоттаммыт буоллаҕына, холобур тахсар түгэнигэр эмиэ бэйэтин проблематын бу дьиэтигэр уотугар туттарыгар 200 тыһыынча эмиэ хокуонунан көрүллэн турар. Махтал, инэйтериэхпит, тохтобул кэнниттэн билигин салгы биһиэхэ тохтобулу кэнэргилиэхпит. Саха муниципальнай тэриллиилэрин сэбиэттерин 9 съеһэ буолан ааспыта кулун тутар хүрбэһэтти сотут бирис күннэригэр ол кэнниттэн ханаалар съезд кэннэ санаалар диэн тиэмэҕэ туһайан бүгүҥҥү биэрибит түмүктүүр түһүмээрүктэннибит. Көрөөччүбүт эрийэн кэллэ, этиилээх истэбит. Үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Дорообо. Дорообо. Иһиллэр да? Истэбит, олус үчүгэй. Үтүө күнүнэн. Иһиллэр да? Истэбит, истэҕин да миигин. Уйбаан Турантаев, санааларбын этиим эрэ. Бүгүн күннээхи бу депутаттар, народнай депутаттар диэн тахсаллар бу дьоннор постоянно тахсаллар үчүгэй эһэттэ. Ол кынан бу киһи эрэй боҕунан нэһиилэ эрийэн тиийэрэ да бу маны депутаттар араас төрүт бэрээдэктиэхитин наада. Киһи эрийэн ханнык баҕарар избиратель хааттабынын курдук хасиэхэ наада. Боппуруостар манныктар бастакытынан муниципальнай образованиеҕа мен аныахпынан бэйэлэрин санааларын күүскэ этинэ дьоннор киирбэтэхтэрэ буолуо эһэттэ. Бары бэйэлэрин кыһалҕаларын урукку кыһалҕаларынан хааллахтара дии мен аныахпынан. Тоҕо диэтэргин манныктар тыа иһигэр тыа иһин сайдыытыгар эһэттэ. Бөһүөлэктэри сайыннарыыга күүскэ сайыннарыыга үлэлиэхтэрин санааларын эпи депутаттар делегаттар бааллар дуо? Оннук эпи делегаттар. Тоҕо диэтэргин тыа иһин үс мас бүтүнэн турар нэһилиэктэр аһара элбэхтэр. Иккиһинэн, Амурскай уобалаһынан иин өттөөһүнү күүскэ ыытан эрэллэр. Хатта. Онон народнай депутаттар бу боппуруоска эмиэ ити интернет ситимигэр киирбитин курдук атын уобаластартан консультациялаһан баран өттөөһүҥҥэ күүстээх боппуруоһу туруорахтарын сөптөөх этэ буолла дии. Үсүһүнэн, Роман, Арман Алексеев мээнэхпинэ быһа эфири айас кэлин бириэмэҕэ төрүт холбооботтор онон холботорго күүскэ эрчимнээх аҕыстык ханаалагын этэн биэрэрэ. Кэпсэтиини төһө баара кэпсэтиэхпитин сөп. Эһэҥэ. Сөп, махтал Иван Валерьевич. Аата бастакытынан дорого Уйбаан дорого истибэтэх ыраатта. Осанан бу ити 5 күнү быһа үрдээх күүстээх кэпсэтии буолла. Ол онно делегатынан талыллан кэлбит тоҕо баһылыктар, сороҕо депутаттар олус күүскэ тоҕурустулар. Элбэх араас этиилэри киирдилэр. Уопсайа балтараа үс чикаҕа тиийэ араас этии киирдэ. Өссө бу стенограмманы иһитэрдэхпитинэ онно билиэхпит. Ол онтон сороҕото эмиэ чопчулаан этэн кэбиһим. Сүгүн-сүгүн өттө сийиэс резолюцията киириэҕэ. Вот онтон сороҕото төгүрүк остуолларга киирбит, үс төгүрүк остуолга киирбит этиилэр эмиэ бу чопчуланан, чуолкайданан рекомендация быһыытынан оҥоһуллуохтара. Ол рекомендацияны Ил Түмэн бэйэтин үлэтигэр олохтоох бэйэ органнара уонна правительство бу туһааннаах ситиилээх былаас органнара туһаайыллыахтара. Онон буоллаҕына бу уопсай аҥардас резолюцияҕа буолбакка үс төгүл остуол рекомендацията сүрүн документ буолуохтара. Оттон ти өттөөн туһунан эмиэ бэрт кылгастык этэн аһарар дьарыктана дьыл киһи быһыытынан ити федеральнай сокуонунан бобуллубатах атаҕастар. Ити Россия правительствотын урааҕа киирэр дьон. Онон буолла ситигилээх былааспыт үлэлэһэ олорор. Онно үлэлэһиэҕэ. Ата күн бүгүн Алексей Иванович этэн аһарда нууччалыы контролируемое выжигание. Ол ата буоллаҕына хонтуруоллаан көрөн истэн тутан ойуурга уот барбатын туһугар туһуламмыт былаанынан ыытыллар үлэни ким да боппотоҕо. Отуру тумнула дьама төттөр онно киирбитэ. Ол эрэн биһиги билигин туруорсар боппуруоспут чуут атын. Бу тыа хаһаайыстыбатын силгэр, ол ата ходуһа, мэччирэҥ силгэр өттөөһүн ыытаһын диэн. Ону Ил Түмэн туруорсуба буолбатах, бачча ыалга сүрдээх элбэхтик араас балааккаҕа туруорустубут, этии бөҕөнү киллэрдибит. Ол гынан баран пока Москвата кыайан истибэккэ олорор. Тетинник диэн бэрт кылгас кэппэттиэх. Сөп. Светлана Алексеевна, эн саҥаҕын истиэххэ. Үтүө киһээннэ. Хаҥалас улууһуттан кыттыын ылбытын. Хи Хаҥаластар улахан делегация болан кэлбиппит, 25 этибит. Олортон чэ алта улуус депутата, аҕыс нэһилиэк депутата, уончака то нэһилиэк кылабаалара. Барытыгар үс остуолга үһүөннэрэ көхтөөхтүк кытынныбыт диэххэ. Онно булаҕана Анатолий Петрович Антонов дакылаат аахпыта Мазары Базеков туһунан. Ол биһиги Хаҥаластар бастакы главабыт. Онно Москваҕа тиийэн тиийэ хаҕаларга ясаак билик кыччатыы дыйгын туруорсубут үтүө киһибит. Бу булаҕана съезды биһи дьэ съеһи күүппүппүт ыраатта. Кырдьык пандемия түбэһэн хаалбыта. Бэйэм төгүрүк остуолга образование, демография дакылаат аахпытым. Дакылааппын, если бу билигин өйдөөн эттэххэ, үһүс дакылаатым. Тоҕо диэтэххэ, бу 2-3 сылга уларыйа турар күммүт-дьылбыт, балаһыанньабыт. Ол иһин буоллаҕына, дьэ ол балаһыанньа уларыйдаҕына дакылаат эмиэ уларыйа турар буоллаҕа. Бэйэм дакылааппар мин буоллаҕына сүнньүн сүнньээн буоллаҕына демографияны туруорсубутум. Биһи бу сахалар кыра норуоппут, аҕыйахпыт бэт. Бу өйдөөтөххө уонна буоллаҕына билигин климат уларыйаары турар. Ол уларыйыытыгар буоллаҕына биһиэхэ Хахабыт сиригэр элбэх кэлии норуот кэлиэ. Холобура, онно биһи кинилэри хэпкэ көрсөн биһи бу боростуойдук эттэххэ биһи сахалар күүстээх культуралаахпыт. Онон буоллаҕына бу биһи кинилэри сөпкө көрсөн бэйэбит сахабыт тылын үөһээ тутан боростуойдук эттэххэ маннык этэбин да ассимиляциялыахха наада диэн. Биһи аты бу билигин бу ямчийский перезвон буола турар дии. Онно чүө баатыкча ватсапка токороргуп болу биһиэ кэлбит ньуучча уола оҕолоро ньуучча уолаттара кыргыттара саха буолбуттарын. Аха би ол курдук дьоммутун хэпкэ көрсөн бу кэлии кэлии дьону саха оҥоруохха наада диэн. Онно мин бэйэм иитээччи десакка баспытааталбын боростой. Манна бу Улус депутатыбын, өссө первый секретарь Компартии КПРФ Хаҥалас сеп. Бэйэм көрөрбүнэн буоллаҕына, бу эдэр ыалларбыт 60% диэн билин социологиялар этэллэр, биирдии оҕолоохтор. Онно улаханнык икки сүһүс оҕолорун оҕолонор ыксаабаттар, ханаалара да суох. Бу боппуруоһу буоллаҕына туох диэн ханыыбын. Биһиги оҕолорбутун кыратык сыһа ииттибит, туу сахалы куттара суох буолан төрөөбөттөр диэхпин баҕарабын. Биһиги холобура көлүөнэ, бу биһиги үһүс оҕобутун саханы элбэтиэхпиттэн оҕоломмуппут. Онтон бу оҕолорго буоллаҕына эһи хайаан биир эрэ оҕону тутан олоро чорбоччу хаатыр бээҕэтиэр ханыы хаалларын икки оҕото төрөтүн диэтэххэ, ону ким оннук туох диэн быһаарбытай диэн толкуйдууллар холобура. Оннотон миэхэ бу төгүрүк остуолга Петр Васильевич Гоголев дакылаатын сөбүлээн иһиттим. Кини буоллаҕына ити понедельник аайы ыытыллар разговор о главном көрбүт эбит ис ис туоҕун хайдах темалар баалларын уонна туох диэн этэр. Бу классный чаастарга тубал оҕолорго кэпсииллэригэр таһан эрэ үчүгэйдик ис хоһооно суохтар диир. Ити классный чаастар отун мен сөпсөһөбүн. Үөрдэрэ диэн билигин ити советская литература хос оҕо программатыгар киирдэ. Аха. Биһи билигин ити классный чааһынан диэни холобура фасадын эр краскалды курдук буоллахпытчы. Иһэ буоллаханна то сытыйан баран тураахтыра буолла. То билиҥҥи оҕолорбут оннук курдук туруктаахтар. Истэрэ атын оҕус. Ону ол иһи толорор ол литература хепке киириэхтээх программа. Вот. Ону буоллахана тичи мин десако үлэлиирим буоларын быһыытынан оҕо сахалыы группалар бааллар, куоракка арыллан эрэллэр, ол гынан баран төрөппүттэрбит заявление суруйалларыгар оҕолону ньуучалыы группаҕа биэрэбин диэн суруйар эбиттэр. Онон була эһиил холобура биһи бу мин үлэлии олорор десааппар биир эрэ сахалыы группа аһаллар, иккитэ ньууча буолар, тоҕо диэтэххэ ол же бэйэбит сахабыт эдэр ыччата кэлэн оҕотун ньуучалыы группаҕа суруйар эбит, тоҕо диэтэххэ эрдэ били сахалыы группаҕа яҕар эдьиийдэр убайдарын ньуучалыы баран хаалбыттар, онон дьиэлэрин иһигэр ньуучалыы хаҥа элбэх үһү. Ол иһин бу дьиэ иһигэр баар оҕобут ньууча буолан хаалбыт. Онон буоллаҕына итиннэ эмиэ үлэлэһиэххэ наада, эдэр ыччаты өйдөтүөххэ наада. Тоҕо диэн мин холобура бу строительный округка баар десакка үлэлиибин, онно чэ бу диэн кистээбэккэ эттэххэ холобура бурят оҕото баар хэп, бурятка буоллаҕа дии. Ну мааматыгар тэбин иһи дьиэхэтигэр бээхит бээхит тылгытынан кэпсэтэҕит да диэн. Хуох эбээбит билэр мин билбэппин, ол иһин бала хомойуом иһин, баҕарбытым да иһин оҕобун кытары бүрээтти хатан кэпсэппэппин диэтэ. Оннук туохха турукка биһи киирэрбит буолу. Бу эдэр кыргыттарбыт бэйэлэрэ сахалыы хаҥар эрээри оҕолорун кытары сахалыы кэпсэппэттэр эбит. Онтон бу оҕоҥ улааттаҕына оттон бэйэтин оҕотун сахалыы иитэр кыаҕа суох диэн өйдөтүү үлэтэ бара турар. Ону өйдүүллэр эбит. Вот. Очутугар ити дьиэ кэргэҥҥэ аны үчүгэй баайда холобурдан эттин дии. Оҕолорун элбэтиэхтэрин баҕарбаттар, биир оҕолонон бар олороллор. Уонна Причинэтэ диэн ото бу үөрэ-көтө бары дальневосточнай ипотека ылбыттара эдэр оҕолорбут. Ол ипотекаланнар оттон туохтара финансовай өттө көҕүрээн турар дьиҥинэ. Ипотека үчүгэй гынан бар бу бу эдэр ыаллар 20 сылы быһа оттон 20 сыл диэн уһуна бэт оттон 2 бырыһыаннаах буолан өссө ичи 26 тыһыынча 30 тыһыынча диэн кыра курдук иһиттэххэ, но эдэр ыалга ичи харчы. Онтукаларын төлөөбүттэрин кытта аны бу ЖКХ-быт төлөбүр эмиэ күн аайы үрдүү турар. Онтукаларын ЖКХ төлөөтүн, ол ипотекатын төлөөтүн 40 тыһыынча курдук ол олороругар өрө таххара. Ол биир аһыга биир хамнаһа барда. Бииригэр боллаҕаны үс киһиэхэ уже тиийбэтэ. Хөп, Светлана Алексеевна, ити курдук аһаҕасты үчүгэй бары лестибикер махтал, биһиэ көрөөччү битериэнкелер. Үтүөкэһинэн, алло. Алло, дорооболорун. Үтүө. Истэбит. Дорооболорун. Истэбит. Merhaba. Үөһээ Бүлүүттэн Аны Байбанов истиэмми. Э, Байбанов. Юрий Михайловичка уонна Владимир Михайловичка вопрос биэриэм этэ. Истэбит. Хакарын булчуттара үксүлэрэ пенсияда хвакай дьаллар. Оны билэҕит буолбатта. Телевизор истебеккеҕин ыйытыгын толору берем бис. Сахабыт банкроттаабыт хайаабыт инне хайдах киһи бааран хеп бу хүдэ хүдэ атаҕасты буолла диэ эт холобура эпте. Хөп өйдөтүм. Михайлович баан билэҕин губзика хаата ону сылларга правительствоттан тан Ил Түмэннэн хаччы көрүллэн пенсия дакыбыттара ди. Дороба, убайбас. Ыйтыгын бүттэ да. Табастыгытынан маннык ити булчуттар пенсияларын туһунан кэпсэтии ытан барбыта. Кинилэр боллаҕына туох тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин быһыытынан көрүллэн кинилэргэ да тэҥнэнэн сылдьаллар. Онон буолла ыстааһа билэмитэр ааллыбыт сөпкө дөкүмүөннэммит трудовойа учуоттаммыт буоллаҕына кини пенсиялар кыахтаах. Ону та биһиэ хомойуох иһин били тоҕуону сыллар быстах кэмнэригэр онно түбэспит дьоннорбутугар уустуктардаах. Тоҕо эттэххэ кинилэр ханнык даҕаны тэрилтэҕэ сыстыбатах курдук хаалбыт кэмнэрэ бааллар. Ол кыһалҕаны, конечно, бу Андрей Михайловичтаах алгыы үлэлиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Саха булт туһунан эттэххэ, кини банкроттаабатаҕа. Саха булт үлэлии олорор. Тыыннаах тэрилтэ. Оннуттан бу тэрилтэбит булга баар буолуохтаах. Тоҕо эттэххэ, саха сирин сирин, бултуур сирин лаппа улахан бырыһыанын саха булт тэрилтэҕэ сыстан турар. Онон биһиги бу тэрилтэни баар буолар бар кыалыктахпыт. Хөп, хоруй иһин махтал. Мин тугу итеххин барабын Алексей Иванович эйттен. Холоро бу эһиги улускутугар ыччат дьон холобура олохсуйуутун, үлэлээх буоларын иһин өттүн холобура итеттен төһө туруорсаҕыт, туох этиилээххит инне? Нам улууһа бүтэһик кэмнэргэ тым көрө билэ сылдьаргыт буолуо, телевизорынан да көрөҕүт, радионан да истэҕит, бүтэһик кэмнэргэ бэрт түргэнник уонна тэтимнээхтик хайынна уонна олохсуйуу элбээтэ. Биһи холобур бүтэһик кварталларбытын кырсыты программатыба Андрей Михайлович эпитин курдук комплекс стройкаларбытыгар бу мин Министерство сельского хозяйства киирсэммит федеральный программа киирбит элбэх хири бастаан бастакы хака хиригэр билэргэ полу бастакы хомустаахы киирбитэ. Онтон хатын арыыга озерный квартал киирэр. Билигин баттаһан нэһилиэгэр киирэн турар, онно турар хомустаах уралара турар. Ити нэһилиэктэр битигэр бэт үчүгэй условиялаах уһаайбалары түҥэтилээбиттэрэ. Ол онно толору хаачылла гааһа кэлэн турар, уота кэлэн турар, бу дорожное полотнота, асфальт уонна тротуарнара барыта оҥоһуллан тураллар. Онно олохсуйуу уонна дьиэ тутуута бэрт элбэх. Биһи улууспут бу естественный прироһунан ааһан кэлии олохсуйуу олох элбээтэ. Ол уонна орто аһа сүрдээтэ, тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ педагогическай колледж бар дии. Нам бас педагогическай колледж бар, онно оҕолор үөрэнэ кэлэллэр. Саха хермонуктарыттан бэрт элбэх талааннаах оҕолор үөрэнэ кэлэн бараннар биһиэхэ олохсуйа хаалаллар, үлэ миэстэтин буланнар, ыал буоланнар. Биһи нам дьоно эргэтэ үөрэбит, тоҕо диэтэххинэ төһөнөн хайдылаах киһи кэлэн биһиэхэ олохсуйар даҕаны, биһи инникитигэр сайдарбытыгар, улуус сайдарыгар, кэнники бу кэнэҕэски ыччаттарбыт иитиллэн тахс төһөнөн хайдылаах киһи кэлэн олохсуйар, үлэлиир, хамныыр, оччонон биһи оҕолорбут, сиэннэрбит өссө хайдылаах буолуохтара диэн биһи ону көрөбүт. Хэп, ыччат микрорайоннара бааллар, биһиэхэ молодежный квартал баата тутуллар. Биһи ол бу төрөө бу үс оҕоҕо холо мин элбэх оҕолоох эмиэ аҕа буоларым быһыытынан биһи үс оҕобутугар били уһайба биэрэллэрде. Биһи ол үксүлэрин бартан хааччыйан олоробут. Үлэ ол ол онно күүскэ барар нам улууһугар. Онно этен даҕатан тэтэр буоллахына холобур биһи улус 105 тыһыынчаттан таҕыста. Нэһилиэнньэтин ахсааны бу бүтэһик биэрэпиһинэн. Ол онно хөп түбэһиннэрэн холобур биһи урук кыра улуустарга киирэ бахан билигин бөдөҥ улуустарга киирэн эрэбит. Онно өйдүүргүт буолуо 2009 сыллаахха Саха Республикатын ончология президенэ диэнди тохсунньу ый бөтө күнүгэр хокуон ылан турар 17 34 нүөмэрдээх о формировании численности муниципальных служб служащих диэн. Ол онно олоҕураммыт биһи штатный единицалары эбэтиэхпитин баҕарабыт, туруорсабыт була дии. Ол хокуоҥҥа хөп түбэһиннэрэн биһи эмиэ хорук хуруйан турабыт. Правительствотыгар ол үлэ хамнас барыан наада диэн этэбин. Өк махтал. Икки холобура резолюция киирэн турар. Статистикадан тиэхпин баарабын. Ити ыччат олохсуйуу элбээһинигэр диэн. 1979 сыллаах стат данныйынан тыһыригер 33 бырыһан киһи олорор диэн. Онтон 2025 сыллаах стат данныйынан тыһыригер эмиэ 33 бырыһан киһи олорор. Ол эбэтэр 79 сыллаахха 329 тыһынча киһи олорор буоллаҕына, билигин 330 тыһынча киһи. Ол хамсаан суох дии көрдөххө батта. Ол гаммара динне бу Алексей эпитин курдук улус кииннэр улаханнык хайыннылар. Онно улус кииннэр элбээтилэр. Ол ата дьон син биир киин сиргэ тардыһы бар. Ол эбэтэр улуус киндере биһи улуустарбыт аҥаардара эбэтэр үс күммүттэн биирдэрэ дьоммут онно олороллор. Ол гынан баран ити көрөргө курдук статистиканан тыа сирин олохтооҕо аҕыйаабатах курдук көстөр. Биир түлүпүөн истэн биһиэххэ түмүктүүр бүгүҥҥү биэриигэ. Алло. Алло. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Дорообо. Бэт түргэнник баһалыстааха. Оҕо үөһүгэр таххыбыттары аныгы тойоттору уонна норуот кулуттарын эҕэрдэлиибин. Уус Алдантан Сардаман Дьяконов. Дьэ, тыа дьонноро Туолоҕун тутаан ол туһугар аныгы дьоннор үлэлии сылдьаҕыт. Дьэ, мин боппуруоһу биэрэн биэрэбин. Ити тыа хаһаайыстыбата диибит. Ааспыкка эмиэ биэрбитим үп миниистэриттэн. Дьэ, этиннэр ээ. Тыа хаһаайыстыбата бу бюджеттэн төһө бырыһыаны ыларый? Ол миниистир үс бырыһыан ылар дьэ. Ол үөһэттэн таммах түспүтүн курдук. Аны буоллаҕына дьайгын арааһынай тугу оҥороҕут тиһиги бу бааһынай буолуон ол бу үп ас диэн дьону хабалаҕаларгыт ылаттан ордук куһаҕан суоҕа. Ити хотоҥҥутун 15 сүүрбэ тыһыынчаны ким үйэтин тухары бу киһи үлэлиир буолбаттара. Ити биирэ. Иккиһэ буоллаҕына дьэ бу тыа хаһаайыстыбатын сир боппуруоһун иннэ сир боппуругар туох саҥалар киирдилэр диэн истиэҕи баҕарабыт. Махтал. Сөп, иһиттибит, махтал. Итини кылгас оҕустук хоруйдан биһиэхэ. Аты тыа хаһаайыстыбатыгар бүгүн оруобуна съезд буола турар. Бу күннэргэ эмиэ тыа хаһаайыстыбатын кооперативтарын оҥорон таһаарааччыларын съеһэ. Онон мин санаабар итиннэ эмиэ туспа маннык көрсүһүү наада буолар ол. Хас биирдии салаанан. Оттон төһө бырыһыаны үбүлээһин ылар диир буоллахха, биһи бэйэбит киллэрэр нолуоктан, дохуоттан киллэрэр, хаха эрэ бэйэтэ киллэрэр үбүттэн аахтахха 9 бырыһыан диэн. 9 бырыһыаны тахха диэн. Онтон республика барытын бюджетин эттэххэ 5 бырыһыан курдук буолар. Тыа хаһаайыстыбата көрүллэр ирээт. Мин итиннэ сөбүлэһиэ суохпун баҕарабын. Бюджет комитетин председателин быһыынан. Бу тоҕо биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар бу бюджети ааҕар буоллахпытына аҥардас ол хотон тутуутугар тыа хаһаайыстыбатын бу тутулугар эрэ бэриллэр хаччыны ааҕабытый. Туох баар билигин тыа хаһаайыстыбатыгар тыа хаһаайыстыбатын дьарыгырар оройуоннарга тутуллар объект тоҕонно киирбэт. Оскуолаларыҥ, детсадтарыҥ, ити уһуол тутуута, ити барыта тыа хаһаайыстыбатын хайдытыа барар буолла. Оннук буолла. Онон мин аахтахпына итиннэ 9% олох да буолбат, ити сүүрбэ бырыһыаҥҥа чугаһынан сылдьар. Онон билиҥҥи туох олоҕура бу атын регионнары көрдөххө биһиги тыа хаһаайыстыбата угар үппүт бу холор Дальнай Восток регионнарын көрдөххө лаппа улахан. Ол гынан баран биллэн турар төһөннөн элбэх дохуот киирэр да оччонон элбэх бу тыа хаһаайыстыба хаччыны өссө иһиэххэ диэн холобура хөп эти ол гынан баран холобура билиҥҥи кэмҥэ мин санаабар туох баар бу хайысхалары бартын көрөр буолла холобура аҥардас тыа ол тыа иһигэр хаччы угуллуохтаах диэн тыа иһигэр угуллар хаччы ханна оҥоһуллар промышленноска оҥоһуллар биир промышленноска эмиэ хаччы угуохтаахпыт бу социальнай объекттарга куоракка эмиэ хаччы угуллуохтаах онон метр буоллахха бу билиҥҥи кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар сөптөөх үп угуллан турар. Самое главное бу үп тухана аҕалыахтаах. Бу боппуруоһу дьэ кыайбакка сылдьабыт. Манна диэн эттэххэ холобура. Хөп, Алена Николаевна, түмүктэн биһиэхэ ити Мин эбии этиэм ити демографияттыгар холобура ити Светлана эппитин курдук ити тоҕуһуну сыллар төрөөбүт оҕолор билигин ийэ-аҕа буолалларыгар чахчы итинник баар вопрос биирдии оҕолоох буолаллара кынан баран билигин судаарыстыба өттүттэн улахан көмө буола турар бу оҕо да оҕо төрүүрүгэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн холобура ити статистиканы ылан көрдөхпүнэ 34 тыһыынча бу Саха сиригэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн баар. Хеп холобура биһи үлэлиирбит саҕана 18 сылга сүрбэ хэттэ тыһыынча буоллаҕына билин 34 тыһыынча буолан турар. Хеп ол курдук саха ыала элбэх оҕолоох диэн. Уонна ити единое пособие баар буолан оҕолорго республиканскай материнскай капитал буолан ил дархаммыт элбэх ити дети столетия аҥарда сыллахпытына барыта ити төрөөһүҥҥэ сыһыаннаах уонна ити статистика эмиэ көрдөрөрүнэн биир Россия үрдүнэн хэттиспит уонна бу Дальний Востокка бастакы буолабыт онон буолна ити өттүгэр правительство Ил Дархан онтон норуот депутаттарыттан өттүттэн элбэх үлэ бара турар диэн этиэхпин баҕарабын. Владимир Михайлович, оны та бүгүнгі бирини эн түмүктүүргө. Тон Бастакытынан кыракыйдык сорох дьон бутуйар. Биһиги бүгүн представителлэр органнар икки съездтэрин туһунан кэпсэтэбит. Оны сэргэ 30 чыһылаҕа тохсус съезд бу олохтоох бэйэ салайыныы ситэриилээх былаан органнарын съеһэ буолан аста. Оннук өйдүөххэ наада. Оны биһиги Ил Дархан дьаһалтатын салайааччыларын кытта сүбэлэһэн бараммыт, биһиги республика салайааччылары сөбүлэһэннэр биир кэмҥэ ыыттыбыт. Вот, ону ити дьон ол иһин кырдык бутуйар. Иккиһинэн, бу ааспыт сыл 6 сыл устата үрдээх элбэх уларыйыы таҕыста дойдуга. Бастакытынан Россия Конституциятыгар уонна биһиги республика Конституциятыгар улахан уларыйыылар киирдилэр. Иккиһинэн, бу субъектар аһаҕас былаастарын туһунан 414 нүөмэрдээх саҥа сокуон ылыллыбыта. Бу сокуон бу федеральнай таһымы кытта субъект таһыма алтыһыытын уонна боломуочуйатын тыырсыытын бэрээдэктээн аҥа сокуону киллэрдэ. Ол түмүгэр урут субъект быһыытынан биһиги 90 чараас көрүҥнээх боломуочуйалаах эбит буоллахпытына, билигин 170 боломуочуйаланнар. Бу барыта биллэн турар үбү-харчыны кытары сибээстээх. Ол аата биһи бэйэбит ороскуоттуур чааспыт эбиллэн биэрэр курдуктахха. Ол аата биһи эбии дохуот булунуохтаахпыт. Вот. Онон тибээтин кытта ситимнэһэр. Аны туран билиҥҥи баар 131-дээх олохтоох бэйэ туһунан сокуон оннугар саҥа сокуон барыла былырыын бастакы ааҕыга ылылынна. Бу сокуон олоххо киирдэҕинэ, олохтоох бэйэ алайыныга төрдүттэн уларыйыы таххаары турар. Тонушилая реформа. Вот. Реформа бу сүрбэччэ сыл үллээн кэлбит олохтоох бэйэ салайыныгыт ситимэ төрдүттэн концепцията уларыйыахтаах. Икки таһымнаах буоллахпытына биир таһымын көрүөхтээхпит. Онон тэрээһин өттүгэр боппуруостаргар атын даҕаны функциональнай боппуруостарга улахан уларыйыылар киирэллэрэ кэтэһиллэр. Только бу хаһан бу сокуон ылыллыа диэҕэ диэҥҥэ пока эппиэт суох. Билбэккэ олоробут. Бүтэһиктээх хаһан ылла. Баҕар быйыл, баҕар эһиил, баҕар онтон. Тоҕо эттэххэ, дойдугаттан балаһыанньа күн бүгүн атын. Онон мин санаабар сийиэс бэйэтин сыалын толордо. Тоҕо эттэххэ, кэлэн кыттыбыт делегаттар өттүлэриттэн элбэх миэстэтиттэн хоруй кэлэр. Вот дьон-сэргэ бу делегаттар даҕан астынан бардыбыт диэннэр биһиэхэ кэпсииллэр. Онон бу маннык сийиэстэргэ Ровно Алексей Иванович эппитин курдук кэмигэр буолан бэйэ-бэйэтин кытта санаа атастаһан эбии бу тугу нууччалыы информацияны буоллаҕа ылан сайдыахтаахтар. Кинилэр сайыннахтарына бу олохтоох миэстэтигэр дьон олоҕо тупсарар күүскэ үлэлиэхтээхтэр. Ол иһин маннык сийиэстэр, ити туругу остуоллар, араас тэрээһиннэр ытыллаллар. Ол иһин биһи маннык мустабыт. Мээнэ буолбатах. Ким да итиннэ күлэйдии оонньуу кэлбэтэҕэ. Дьыаланы быһаарса, кыһалҕалары туруорса уонна бэтиилэрин ханна эрэ дьаһалларга киллэртэрээри кэллэхтэрэ. Онон биһиги эппитим курдук үс төгүл остуол рекомендацията чопчуланан бүтэн эрэр. Уонна сүрүн докумеммит съезд резолюциятыттан табылыннаҕына кэлэр нэдиэлэҕэ бу чочуллан хамыйа үлэтин түмүктээн бу резолюция тахха диэн кэтээбит. Ити резолюция холобура ото бу киибит этиилэртэн сүүмэрдээн биллэн турар. Бу ордук саамай сүрүннэрин хомуйан сүмэтин хомуйан бу сүрүн докумуоҥҥа резолюция киириэхтээх. Атына эппитим курдук төгүрүк остуолга барыта суруллан, бичийэн, ким эрэ аатыгар туһаайыллан, итигэлээх былааска дуу, Ил Түмэҥҥэ дуу, олохтоох бэйэ халайыныыга дуу ананыахтаах. Ол резолюция киирбэтэҕэ даҕаны иһин биир Биллэн турар. боппуруос көрүллэр. Син биир кини үлэҕэ ылыллар. Оннук. Дьэ, махтанабын. Бу курдуктан биһиги буолан ааспыт съезд түмүктэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ миэхэ барытын толору тиэртибит. Онон ылбыт иттэ. Быһылаах диэн бу бэйэм ханан олоробун. Онон үлэҕитигэр өссө даҕаны ситиһиилэри табыллыыны аныгыс бу курдуктан эмиэ бары түмсэ үчүгэй кэпсиэхпит диэн эрэнэ хаалабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Манан биэриибитин түмүктүүбүт. Сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох үһүгэр буолун, көрсүөххэ диэри.